Apalagi deungon bideueng akidah, deungon bideueng tauhid. Maka nyoe tasambong ata awai. Malam baroe lôn peugah. Malam Senin nyang ka likot lôn peugah bak keutua pemuda, lôn akan lôn peugét absen, supaya lôn bék salah. Bék salah 'oh watée treuk neupeusalah lôn. Hai lôn tika salah sabe-sabe, sabe-sabe dalam salah. Meunoe salah, meudeh salah. Memang udeb dalam donya nyoe memang sabe lam salah, sabe lam ipeugah-peugah. Dan ilôn pih lôn cuba untuk lôn mudeb lagée nyang ka tapeugah-peugah nyan. Ureuëng droe pih lagée nyan cit, nyan hana meubeban lé. Peue? Kita hanya memiliki dua tangan dan kita memiliki dua telinga, berarti kekuatan geutanyoe yang bisa dengan dua tangan, tutuplah dua telinga. Tôp nyoe. Tak tôp babah ureuëng hai. Jaroe teudua krek kiban tatôp babah gob, meureutôh droe ureuëng lam gampông. Meuribée droe ureuëng dalam keucamatan. I Jeunieb nyoe mantong hana tapeuruh Jeunieb, hana tapeuruh Peulimbang ngon Pandrah. I Jeunieb mantong na ureuëng padum thon nyang ka likot, nyang ka rayeuk, artinya ka geuanggab ureuëng dewasa, ka jeuet meumiléh. Leubeh kureueng inong agam 18.000 droe masyarakat Jeunieb. Jaroe dua krek kiban tatôp. Hai. Kalau kamu ingin aman, maka tutuplah telinga, pejamkan mata. Insya Allah gata bahagia. Tapeubuet lagée nyoe salah, tapeubuet lagée jih salah. Dan kan bak ureuëng droe jameun tapeugah. Lôn nyang peugah, ureuëng droe nyang deungoe di teungoh ramé-ramé. Na teuingat na jameun? Lôn teuingat lôn meuda. Nyang keujeuet nyoe teungoh lôn ulang memori balek. Lôn ulang memori keulayi, lôn peukab-peukab ngon ulée lôn, lôn icik ingat-ingat. Meunyoe tuwoe, lôn yue peuingat bak ureuëng droe. Watée phon tagrak beuet aneuëk muda tapancéng ngon meu'en bola, watée tapeukawen lancang raya matang raya. Meu'en bola dan bola bangai. Lôn nyang yue pri. 1000 kalimat yang tidak mungkin taungkapkan saboh-saboh dialamatkan keu lôn. Tuduhan peue? Nyan peue gurée ka geupeusapat ureuëng lom keu 2023. Peue lôn na kuék bupati, na kuék DPR, nyan peue untuk kuék baliho keuh. Ureuëng droe sendiri nyang deungoe, ureuëng droe sendiri nyang peutrok su bak punyueng lôn. Meunoe, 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 ipeugah. Lôn jaweueb. Dan tameujaweueb-jaweueb, geutanyoe lagée buet droe teuh. Nyang tukang kheun nyan tho, ureuëng saboh meja jeuet ié ngon geutanyoe. Inilah dunia. Gét tapeugah, gét tapeubuet, salah. Padahai nyang reuncana geutanyoe taduek tameusapat, pakat saboh sagai. Nyang peurtama, saling silaturahmi ngat jadi saudara. Biasa tameuduek-duek, biasa tamepeugah-peugah haba, ngat timbul rasa persaudaraan, saling hadir dalam kehidupan, dan intinya kita sedang memperjuangkan menyantuni fakir miskin, aneuk yatim piatu. Nyan sagai kegiatan nyan. Tetapi ada orang yang berani mengatakan, "Beuet nyoe politik." Ya sudah, itu hak mereka. Masing-masing punya lidah. Kalau seandainya politik, memang putra salah. Teukeudi tabeuet nyoe itu tanam politik, putra salah. Nyang jeuet keu mengganggu that jih pakon? Teupeue nanggroe nyoe, nanggroe ramé-ramé. Dan Indonesia nanggroe nyang nanggroe demokrasi. Siapa pun punya hak untuk mengungkapkan isi hati. Kan nanggroe kerajaan. Tetapi tanyoe kon nyan maksud. Dan selalu, dan selalu, selalu saja orang-orang yang diam, dia dialamatkan dalam kesalahan. Sabe dipeusalah. Oh watée taiem, geutanyoe nyoe meutamah-tamah, icacah-cacah. Na watée teungku watée hai tatheun tagriwan teubeuki. Teuka hai tatheun lé tareutik, meujipupeue teusaboh-saboh saho, nyoe soe droe. Kon taancam, karena siapa pun punya perasaan. Makanya, lôn peugah malam Senin nyang ka likot, Nyoe supaya na muphom mandum. Pengajian nyoe kon pengajian pemuda. Pengajian nyoe kon pengajian ureuëng tuha. Pengajian geutanyoe nyoe adalah pengajian umat Muhammad untuk mengakui, untuk terupgrade geutanyoe, neuakui lé Rasulullah geutanyoe tajunjung tinggi nyang na amanah lé Rasulullah, dan tanyoe tabeuet nyoe untuk menampakkan kita ini adalah hamba yang sedang memperbaiki jati diri pribadi. Tetapi insya Allah dengan tanyoe tapeupah droe teuh dengan Allah akan lahé manfaat kepada ureuëng laén. Keu soe lahé lé? Nyang ka teuntée keu aneuk yatim. Ngon tameuduek-duek nyoe lahé manfaat bacut keu aneuk meutuwah nyoe. Ngon taduek-duek geutanyoe lahé haba nyang jroh untuk keumaslahatan keuluwarga geutanyoe beuna dalam agama. Nyoe teungku tujuan. Sehingga malam baroe lôn peugah absen. Absen nyan bak lôn. Berarti nyoe akan lôn peugah, beutôi-beutôi lôn peugah daftar hadir. Kamoe paksa keu gurée beuet. Ka lagée tatamong gantoe kah? Kon. Bék bicah óh watée hana peuraturan. Al-haqqu bila nizamin yaglibul batil bin nizam. Kebaikan yang tidak terorganisir, kebaikan yang hana meupeuraturan akan dipacu lé keujahatan nyang meupeuraturan. Nyang meunan kah? Meunan. Geutanyoe teungoh taseumayang, tateubiet dari rumoh, tanyak seumayang jamaah. Tanyoe peumain bola. Ipeugah lé awak bak lapangan, ipeugah lé manajer, meu'en poh 4 lewat 15. Meunyoe taseumayang jamaah, lheueh teungoh 5. Meunyoe hana hadir óh watée diyueb pri peurtama, maka geutanyoe han ibi maén. Maén bola beutôi salah? Beutôi rot olahraga. Salah rot tata cara kadang. Hai teuhah aurat lain sebagainya. Nyan keujahatan. Tapi ka ipeugét keu peuraturan. Kana peuraturan, na kartu kuneng, na kartu mirah, na pri, na nyoe, na jih. Soe meunang maén bola ngon seumayang jamaah? Talu seumayang jamaah. Talu seumayang jamaah, sabab hana kartu kuneng. Hana kartu mirah. Meunan jih. Tanyoe jameun tan peugah-peugah. Anggota beuet, meunyoe meuninggai teungoh geubeuet, geutanyoe akan tameudoa keu ngon sampai nujoh. Dan ka lheueh tajak-jak. Anggota keuluwarga ureuëng jak beuet, nyan berarti tanyoe tajak samadiyah di malam. Ateueh nama majlis malam Senin. Óh watée dudoe na peurtanyaan, nyang hana jak baki, nyang hana jak hana tajak. Ka meunan? Teutapi lôn óh watée dudoe nyoe keuh nyoe lôn peugah sayang. Lôn nyang ubah peuraturan. Nyang peugét ramé-ramé, tapi até lôn ubah ilôn. Lôn teupeue na nyang keucewa. Nyan ban ya biya. Jih tan jak beuet. Tapi janji baroe jih meudeh. Nyoe uroe nyoe ka payah tajak. Han tajak ka geupakat lé gobnyan. Tujuan lôn kadang ngon tajak geutem jak. Tapi han geujak. Óh watée dudoe tameutreun-treun, tajak keunoe, tajak keudeh, tatamong lam gampông nyoe, tatamong lam gampông jih. Nyang keupingin geutanyoe untuk menjemput. Kadang-kadang han geujeuet jak, bah taci jak hai. Watée meurumpok kadang malam singoh ka geujak, ataupun ukeue ka geujak. Ujong-ujong jih, ureuëng droeneuh phon neuakui, teududoe neutham. Meunoe jih mantong, hana jak-jak lé. Soe nyang trok dayah tabeuet. Jai droe teubiet, teubiet-teubiet lé. Nyan na ureuëng nyang kheun bak lôn, soe nyang jak, na lhée ka keu lhée tabeuet, na tujoh keu tujoh tabeuet. Nyoe teukeudi na ureuëng nyoe, na ureuëng jih, tapet mata, tatôb punyueng, ateueh balée taduek, inoe jih tameudoa. Nyoe uroe nyoe, malam nyoe, lôn keupingin lôn tanyong keumbali. Dan peuraturan nyoe taji peubaku, dan insya Allah akan talapor bak ureuëng tuha. Bék roh geutanyoe geupeugah peue, ureuëng peubicah suasana, ka meunan? Nyoe beuna peuraturan. Peuraturan nyan eunteuk tatimang-timang balek, taciduek rapat eunteuk diu. Droeneuh keutua pemuda beserta anggota neubi peundapat. Dan bék ilée tagaréh-garéh mirah aju langsong ureuëng hana jak, tanyong balek ilée. Tanyoe tamaklumi ureuëng nyang hana jak. Kadang-kadang halangan, kadang-kadang sakét, kadang-kadang macam-macam. Hana tapaksa. Karena na uzur dalam dunia nyoe. Tetapi bék dipeuulok-ulok. Hah? Bék dipeuulok. Bék ijak peubit. Talawan teubagi. Kiban talawan, na cara droe teuntu talawan. Man ék göt talawan. Awaknyan brok, tanyoe na tajak beuet lah bacut-bacut. Paléng kureueng na tadeungoe sikrek-krek. Man ék göt meunyoe tabalah keujahatan deungon keujahatan, han göt. Tetapi kalau untuk pelajaran, kadang payah. Makanya, lôn, kalau seandainya na hal kemasyarakatan, hal masyarakat nyang na dalam sagoe geutanyoe nam boh gampông, lôn teurimong haba kon bak Teungku Imum, lôn teurimong haba kon bak keuchik, tapi lôn teurimong haba bak ketua ureuëng droe nyang teulipot. Meunyoe hana lôn angkat api, neujak that keunoe dayah ataupun neukirém utosan. Peue beurita, beurita nyang payah hadir bak keugiatan gampông. Soe nyang neupakat lé droen, lôn nyan nyang lôn jak. Karena nyoe, aneuk muda na ketua pemuda, na hak, na pangkat meukleh nyang na dalam masyarakat. Ha, tapeugah bak Teungku Imum, peugah bak keuchik, bak nam boh keuchik lôn nyang lapor. Nyoe keuputosan awak nyoe ngon aman bak beuet, bék peudaleh-peudaleh teungoh tapupah-pupah lagée nyoe. Artinya, teukeudi na ureuëng meuninggai, nyang ka beureugon ka tameujak-jak, nyan ilôn lôn teurimong, nyang tukang pakat kon ureuëng po rumoh. Ketua pemuda. Ketua pemuda ka salah pakat. Nyoe teuk tapakat nyang teuh nyang tajak. Dan nyang teuh nyang na dalam target. Tanyoe segala sesuatu watée taneuk peubuet beuna format. Nyan keuh lôn pakat hadir adoe-adoe meutuwah nyang jeuet keu adoe lôn, abang-abang nyang memang umu droeneuh leubeh tuha bak lôn, ataupun para sahabat nyang usia droeneuh seuusia deungon usia lôn. Jiôh that geutanyoe ka gadôh teuh. Cukup jiôh. Lôn hana lôn salah ureuëng droen, salah lôn. Lôn ju nyang salah. Lôn ka siap lôn akui, lôn salah. Peue salah, trok ureuëng droen hana lôn. Watée na lôn hana ureuëng droen. Sehingga geutanyoe hana teukontrol. Malam baroe lôn tanyong ngon sabe-sabe ketua pemuda beserta perwakilan daripada aneuk muda. Nyoe malam nyoe ka ramé teuh. Meunyoe malam minggu ka teuntée lôn cok sikap kali nyoe hana lôn teubiet, keucuali meundadak nyang payah teubiet, nyan lôn teubiet. Pakon? Keupeue tapeutimang that. Pat laén meunyoe droe teumantong goyang. Tapupah tameh gob, tanyong rumoh droe ka reubah. Hana pat taseumayang. Meusti tapeuaman nyoe ilée. Karena geutanyoe kon wali Allah, meunyoe wali gét reuloh droe geuh, gét anco droe geuh daripada anco ureuëng laén. Nyoe geutanyoe kon masalah menghancurkan orang lain. Putra cit membicarakan tentang mencari jati diri pribadi. Meunyoe bahasa gata lôn uroe nyoe meunoe. Boh peue tajak peutimang sagoe nyoe sagoe jih, awak ijinieb kai seumayang keu u timu. Tajak pupah kiblat awak panton labu. Nyoe lagée nyoe neudong ngat timang ngon kiblat. Meunoe neudong ngat timang ngon arah kiblat. Inoe jinieb kai seumayang keu u barô. Kon singét kiblat, si hana kiblat lé. Tapupah-pupah rakaat seumayang gob, tapupah-pupah kunut gob, inoe i gampông droe teuh até seumayang meuiniet tan lé. Kon hana kunut, hana iniet. Man putra that takarat. Nyoe sama dengan ka trok bak tapeugah, tapupah kiblat gob, tapupah arah meulasah gob, ka reuloh meulasah droe teuh. Meunyoe ureuëng droe neupeugah, nyoe lôn tanyong, nyoe ka na makdam, ka ramé. Walaupun gohlom habéh, nyoe tahôi lom bacut-bacut. Walaupun gohlom taphoni, masa tapreh, na masa preh. Meunyoe ka pakat, ilôn pakat. Meunyoe hana pakat, ka hana peue-peue. Nyang bék mengganggu ulôn. Watée mengganggu ulôn, nan teupeue mengganggu. Adoe geutanyoe, aneuk yatim nyang pat dayah 80 ika nyang ka takira yatim. 80 nyang pajoh bu bak dapu umum. Lôn peureulée péng siuroe di ateueh 1,5 juta. Hana patéh neutanyong bak keutua dapu. Neuci tanyong bak Teungku Taib, neuci tanyong bak Teungku Jani, neuci tanyong bak Teungku Jal. Neutanyong bak Teungku Habib, padub abéh péng siuroe? Iya teuh sijuta teungoh. Sedangkan posisi lôn uroe nyoe nyang pat lôn duek. Lôn jak, hana lôn jak sahoe, ngon ureueng hana meurumpok. Meunyoe barokon tajak-jak, jeuet talakée seudeukah, leubeh péng 200 ribée. Hana breueh daya. Nyang lôn keuneuk peugah, lôn preh ureueng droen. Kon lôn jak lakée seudeukah, hana pernah lôn cok seudeukah bak ureueng droen hingga ngon malam nyoe. Gohlom pernah. Jangankan untuk tajak peusapat seudeukah lakée keu lôn, sapeue lôn hana lôn peugah bak ureueng droen keucuali untuk ramé-ramé roh ureueng droen. Meunyo that pribadi gohlom pernah kucok seudeukah ka padum thon beuet. Céléng ureueng droen nyang ka neupeusapat bajôt-bajôt sapo, hana pernah lôn cok keu lôn. Nyan péng nyan kubah bak keutua, tapaké untuk uroe santunan, untuk keubutuhan santunan, ataupun keupada keugiatan nyang laén. Inti pengajian geutanyoe, turun daripada pengajian, nampakkan kita ini ingin mengamalkan. Reuncana panyang, tapi meusipu hana tapeubuet lom. Nyang na tapeubuet tok masalah santun-santun nyoe. Balée pengajian tanyoe gohlom tareha. Meunyoe pakat baroe jih pat na balée pengajian, jingéb balée nek-nek seumeubeuet Quran nyang ka tireh hana soe peurumeuen, treun geutanyoe jak peugöt, ka nyan tugaih geuh. Lam kawan tanyoe na utôh, bak Muladi nyang pat utôh, dum utôh keunoe di balée. Geugajoe na sikrek sapo. Reuncana tamita seng, peue teuma masalah balée nyan, sehingga ureueng hana lé jak beuet. Ka tireh hana soe peudap. Bloe seng limong ôn, pat nyang gampông beudôh jak. Na ureueng teungoh geuibadat, ka itamong uleue dalam rumoh, sampoe reuloh seumayang geuh. Hana bintéh, tanyoe ka lheueh tapeugah, peue teuma peureulée. Peureulée tiplek meudua ôn, cok péng kah, jak bloe tiplek, jok bak utôh, tajak ramé-ramé, tajak péh bintéh nyan. Supaya ureueng nyan ngon aman geuibadat. Nyoe lôn gohlom tuwoe lôn. Dan ata nyan reuncana baroe jih kan? Gohlom tajak, Teungku, gohlom. Bék peugah haba lam seupôt. Hana tapeuteubiet. Óh watée meurumpok deungon cahya, watée trok lam peungeuh. Gohlom tapeulaku. Hana tuwoe lôn lom. Lôn kareuna janji-janji nyoe keuh gohlom teubukti, akhirnya lôn reusah. Pakon gundah lôn maté beuet malam Senin? Peue teuma sebenarnya yang saya berharap, yang lôn harap that beuet nyoe beudeb peue? Banyak rencana yang belum dikerjakan. Bék neupeugadôh, bék neupeumaté. Ureueng tapreh keudroe-droe. Nyan hana pakat jak-jak lé pih hana masalah. Ka jeuet tapreh nyoe dayah, nyang jeuet keu peutanyaan. Lôn ka lôn peugah malam baroe. Meunyoe memang pakat duek, bék neubi teubiet lôn, hana neubi teubiet lôn malam Senin, hana lôn teubiet. Lôn pit mata, lôn tôp punyueng, soe yue teubiet hana teubiet. Geuh haba tapeugah beuna. Nyang bék neuyue preh lôn inoe dayah, ureueng droen hana neujak. Nyan kon lôn rugoe, droen teuka hana rugoe. Nyang rugoe, adoe droen nyang pat dayah. Breueh tan, eungkôt han. Meunyoe na lôn teubiet, geujok seudeukah lé ureueng, pat lôn seumeubeuet, i gampông A meuteue, i gampông B lagée lôn jak-jak beureukat. Lôn jak, lôn karat, lôn paksa. Neupike keu pribadi? Peue han geujak Abiya, tajai-jai jok seudeukah. Eh, pat hai seumeujid ubit raya. Hana kucok meusiribée. Kon lôn jak pribadi. Dan ureueng droen pih dudoe neumaklum. Tanyoe bak tanyoe pih hana bah geujak. Ha, ka geupakat jak lé ureueng, sira gak santun yatim, sira gak peuleumah-peuleumah. Na si ureueng nyang peugah lagée meunan. Artinya nyang nilai positif. Teutapi ujong-ujong jih leubeh brat keu reuloh dibandingkan ngon ata nyang seulamat. Maka nyoe malam nyoe lôn tanyong, meunyoe neupeugah lé ureueng droen siap neujak han neupri, lôn malam Senin hana kuteubiet. Tapi meunyoe teukeudi nyang bék meunoe neugantung-gantung lôn. Meunyoe ureueng droen neutueng lôn peugah tueng, meunyoe hana ilôn lôn cok sikap. Peue lôn cok sikap, malam Senin lôn teutap lôn teubiet. Bék lôn preh ureueng droen hana trok, ho laén hana lôn jak. Na meudeh na breueh meudua boh sak kawan. Glah keungkeut awak nyoe meusiuroe. Sedangkan beuban uroe nyoe ka rayeuk, sabab ureueng laén pih gohlom na ureueng nyang mampu tanggong jaweueb. Andai kata na ureueng peugah, "Abiya saho bék neujak, neuduek i dayah, sijuta siteungoh kukirém péng siuroe." Na péng bak lôn, saho bék neuteubiet. Na seumeubeuet 24 jeuem, meunyoe na ureueng kheun malam nyan, malam nyoe kucom bak talak geuh, saho han kujak. Aléh pih kujak hai lé. Teungoh hana sapeue hana, watée lôn teubiet lôn beuban awak nyoe hana beuet. Tika reuncana-reuncana lôn dua. Ha. Maka nyoe neutimang-timang, bèk neujaweueb ilèe barang-barang kaho. Nyoe teungoh ramé-ramé, neupeugah lé siat. Mah hana jadeh tapeugah pasai malam nyoe Abiya. Meunyoe malam tapeugah, meunyoe tapeugah peugah malam nyoe, malam nyoe tapeugah. Meunyoe neupeugah lé ureueng droen, ka meunan Abiya. Nyoe ka ramé ureueng deungoe lom, ka ramé lom daripada malam jih. Tacipreh malam Senin nyoe sigoe treuk. Lheueh nyan tacok, tapeugah lam thèe. Bak lôn jeuet cit. Beumeusigoe jaweueb, nyang bèk. Meunoe. Lagèe ureueng peuék layang. Neubi, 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 pak neutheun tu putôh. Trok angén pak putôh. Nyoe hana pat sambông, ku putôh treje. Droen na peurasaan, lôn na peurasaan. Nyang tapeubuet nyoe untuk jroh, untuk gèt. Peue teuma maksud? Ha, taduek tanyoe taya beuet. Maka untuk malam nyoe meubacut. Ha. Ketahui olehmu, wahai hamba Allah, maka adalah manusia itu beberapa pangkat dalam hal kategori iman. Nyoe malam nyoe tanyoe tajingieng, ét malam nyoe tanyoe pat ka idong posisi iman geutanyoe. Karena aturan ureueng meuiman le that gambaran nyang na bak ureueng meuiman. Han saban mandum. Karena ureueng beda-beda, kehidupan han sama, ureueng chik hana sama, gampông hana sapat. Oleh nyan, martabat juga hana teuntèe. Kon uroe nyoe ka dari beurojih. Bak masa Rasulullah, na sahabat ureueng kaya, na sahabat sederhana, na sahabat ureueng gasien, na sahabat nyang terkadang-kadang di bawah garis kemiskinan. Tetapi, semua daripada ureueng nyan adalah ureueng beriman dan berjuang untuk Islam. Sehingga peureulèe geupeugamba bak geutanyoe, bèk tapike lé geutanyoe saban teumandum, han saban. Tetapi jangan karena hana saban sehingga beda kepercayaan. Nyoe han jeuet. Kana lagèe ureueng kheun, ikah mangat kapeugah na péng ma keuh. Ya biya jih geupeugah haba kèk-kèk sapeue. Nyang geukheun ju geutanyoe kiban galak geuh. Nyan beuôk jih hana kajak, nyan geumantoe geujak, itu payong that. Oh, pane saban teuma. Meunyoe peureulèe beusaban meunoe mantong, soe tem jeuet keu pimpinan dayah nyoe, malam nyoe kuteubiet lôn cok dayah keu kah. Tapi meunyoe hana kaseumbeuet lam paya jih di lakoe. Bèk tu meunoe, nyoe putra nyang na inoe kukubah mandum, meunoe hana peue-peue. Meuseu teukeudi na ureueng lam kawan nyoe nyang beuhe kan, meunoe ju, ka meunan Abiya, nyoe kuci teh, ci thèe droen, ci duek droen keunoe keunoe kèe keunan. Hana masalah, miet-miet malam nyoe cok. Nyang bèk pakat buta sarikôi. Ha, nyang bèk bin salabin nabra ka nabra nyang hidup. Nyan meunyoe lagèe nyan cara tanyoe beusikap, berarti lagèe tanyoe nyan iri, dengki, dan ilôn pih nyang ka tadroe ku. Dan ureueng droen pih neuteupeue ka taloe. Ureueng droen neuteupeue ata nyang na uroe nyoe, nyoe keunan taloe. Beutôi-beutôi neuteupeue, karena sikeue droen keujadian. Ibu pinjam dia. Karena hana geupakè, geukalon lôn untuk lôn jak-jak, hana ngon lôn jak, geuyue pakè. Ka talôn. Tinggai preh, pajan geucok pulang. Artinya pajan geuputuskan lé Allah Taala untuk beurubah ata nyan. Nyoe ata nyoe teungku tapeugah ramé-ramé. Nyoe musala nyoe, nyoe hana lôn lé na meudaya. Awak nyoe paléng-paléng pinjam pakè ié beuet ya. Sapeue han jeuet mat lé nyoe sikat aneuk gunci. Aneuk gunci bak ureueng malam minggu, bak ureueng malam Senin, hana mat-mat lé. Kipa angén nyoe jih duek, nyoe gantoe keudroe, miet teukeudi bèk seu-uem, gantoe keudroe. Cok kah peugöt. Nyoe ka tapeugöt keu balè geutanyoe malam minggu, keu balè tanyoe malam Senin. Teukeudi neuk boh loteng, boh. Bak awak nyoe hana tapeugah teungku. Awak nyoe hana ipakè lé balè. Awak nyoe ka tayue jak keudéh u masjid, hanjeuet meuganggu nyoe. Ha, wéng nyoe, wéng nyoe, wéng jih. Hana urusan. Meunyoe trok geutanyoe, payah treun awak nyan. Soe reman awak malam Senin? Ngon aneuk miet dayah, reman awak malam Senin. Trok awak malam Senin, aneuk miet payah treun. Alah, hana itanyong, pane rumoh. Hana jak siat u dayah, yak piep rukok ju, dom-dom inan, yak peusumak dayah, dah yak woe. Tanyong-tanyong payah treun. Na aneuk miet tanyong, pane awak lé. Teungoh tayi beuet yue treun teuh. Malah hana tapeugah, ya. Kah barô trok, bèk le that peugah-peugah. Kupasoe keu lampang. Itanyong sampai keudroe-droe nyan, miet barô-barô nyan, tanyong ureueng gagée maom tu. Ha, trok ju keunoe nyan dong, ju barang-barang kapat, jeuet dua geuh taho, nyang him-him beudôh peudeh honda jak woe. Karena tamula dari sinoe. Maka lé geutanyoe taci cuba uroe nyoe, taci pahami pangkat droe uroe nyoe pat, bèk taharap syeuruga manyang that. Geutanyoe berjalan dalam dunia nyoe. Hana lama tanyoe tajak inoe, siat ureueng meuninggai keu mata teuh. Tetapi kita tidak merasa takut dengan kematian. Kenapa? Karena sudah sangat terbiasa. Sehingga mati-mati tanyoe hana tapike. Nyang deuh bak geutanyoe udép sabe-sabe. Tanyoe nyang na tacita-cita bahagia dalam dunia nyoe tok, sehingga geutanyoe melupakan akhirat. Yuhibbud dunya, hubbud dunya, nasal akhirat. Cinta dunia, tuwoe akhirat. Itba'ul hawa yasudduna anil haq. Terlalu mengikuti hawa nafsu, maka kamu tak akan pernah mau menerima kebenaran. Soe nyang peugah tapeubit nyan? Hayat tak beuet, kajak kah. Tamong kah lam syeuruga hana peue-peue. Kaci jak kah ilèe tangieng pakriban. Na ureueng nyang beurani beukata demikian. Na ngon geutanyoe dalam salah, tateupeue hai bèk lagèe nyan. Udép nyoe siat sagai, soe pajan tareumpok taubat desya teuduek. Hai, bèk ka uroe kèe kah. Hana sapat teumpat lahé dua teuh. Meukubu han teumpat. Ijeuet marit, pakon beurani? Pakon beurani dimarit demikian? Karena iman tidak pernah setingkatan. Han saban nyoe geutanyoe nyang na i balèe nyoe hana saban pikeran. Han saban peundapat. Malam nyoe beuet sama detik, lôn mat miet meusigoe neudeungoe. Kitab saboh tabaca, jeuem sama, ikeue mata tanyoe berputar. Adakah kesimpulan nyang geutanyoe deungoe akan sama? Han. Kenapa? Kita punya pertimbangan sendiri. Kenapa dipertimbangkan? Karena pendengaran yang bisa dicerna oleh nalar dan pikiran tidak pernah, jarang kejadian, santeun IQ. Han santeun. Lam rumoh dan han saban. Pulom laén-laén rumoh. Maka lé para ulama neupeugah, ketahui olehmu, i'lam ya ikhwani. Sesungguhnya, manusia itu dalam perkara beriman itu ada beberapa pangkat. Ada kalanya namanya, istilahnya yaitu taklid. Ada kalanya arif. Maka orang yang taklid itu yaitu iktikad ia jazim lagi muwafaqah bagi yang benar. Keluar, yang keluar daripada hatinya. Lagi membezakan dia barang yang dikhabarkan dia dengan ketiadaan dalil dan burhan. Nyan geukheun ureuëng taklid. Na pangkat ureuëng meuiman pangkat taklid. Na pangkat iman adalah arif. Meunyoe ureuëng arif, nyai gobnyan hana lé peugah nyoe peugah jih. Gobnyan geutuoh dan geumuphom. Pangkat paling rendah dalam bertauhid adalah taklid. Kiban taklid, ikut lagée gob peugah. Lagée tanyoe geupeuratéb lé nek di baroe jih. La ilaha illallah, kalimah thayyibah beukai tamati. Beuseuring takheun kalimah nyan, seulamat iman óh watée maté. Beuseuring takheun kalimah nyan, seulamat iman óh watée maté. La ilaha illallah. Blek, blek aneuk mata teulayot. Ureuëng takheun deh nyan. Pakon taikot nek deh. Geukheun lé nek tanyoe bék kapeugah uduk ateueh lôn, geukoh lidah Tuhan. Jika tanyong pat Tuhan, bék katanyong nyang kon-kon kupasoe keu lam guci. Jika nyang pih tadeungoe bak goblok. Allah na, di mana Tuhan? Kita tak pernah tahu sampai sekarang. Dan hana jawaban, tanyoe taakui na Allah. Kalau ada orang bertanya, "Di mana Allah?" Maka kita akan diam seribu bahasa. Tidak ada alasan untuk bisa tanyoe ungkapkan. Dan andai kata na ureuëng peragu, tanyoe juga akan meragukan dengan pendirian geutanyoe. Peue sabab? Karena benar-benar ikut-ikutan. Meunyoe lagée nyoe iman, gohlom na iman. Nyang gohlom. Meunyoe lagée nyan keujadian, nyang gohlom. Sabab nyang geukheun taklid nyang sah, tanyoe taikot di ateueh tapeubeutôi na Allah, sidroe Allah, na Allah, beutôi-beutôi Allah nyan Tuhan yang berhak untuk taseumbah. Andai kata ada orang yang meragukan, maka kita siap mati-matian mempertahankan keyakinan jiwa, walaupun hana dalil. Kèe nyang bèk kapeugah hana Allah Taala, meunyo kapeugah hana Allah Taala barangkaban udép. Nyang bèk kapeugah kah donya nyoe jeuet keudroe, hana mungken, hana logika, na beunda hana soe peugöt, lôn hana kupeudeh. Tapi nyang bèk katanyong bak lôn, kiban pulan, kiban pulen, kiban nyoe, kiban jih, nyan hana kutu'oh lôn, nyan bèk kapeutanyoe bak lôn, hana muphom. Tapi lôn andai kata kapoh, katot, katek-tek, katot manyét-manyét ku, kacuet takue sampoe ngon maté, lôn teutap peundirian lôn han kuubah, Allah Taala itu ada. Toh bukti dali na Allah, nyan hana muphom lôn. Tapi nyang kuman ilôn Allah Taala adalah Tuhan nyang ciptakan lôn. Nyang laén soe cipta? Hai na kudeungoe-deungoe Allah Taala. Kiban cara geupeugöt? Ka lheueh kupeugah goh hana kudeungoe. Hana ayat bak geutanyoe, ayat tan akai han. Nyang na lé geutanyoe putra, nyang keunyan lagak. Nyan modal. Ata geutanyoe peugah sesuai dengan kejadian. Dah sesuai dengan kejadian, memang benar adanya demikian. Khabar nyang tanyoe peugah, ata nyang tanyoe deungoe sesuai dengan kebenaran. Nyang na dalam syariat, nyang na dalam Al-Quran, nyang na dalam hadis. Benar adanya Allah, benar. Na Allah, na. Soe Allah? Pencipta. Putra geucipta, putra nyang hawa geuh. Pajan geucipta? Bak masa geucipta. Mat ikah pakriban? Ilôn kupatéh Allah Taala na. Soe peugah bak kah? Geupeugah Teungku jih. Kadang geupeungeut. Nyan pih nyoe. Nyoe kon lom tu. Karena ureueng peugah ikah, nyan ureueng peugah pih ka patéh meulimpah bangai. Keh hana katuri geuh nyan ikah. Nyan, bangai kan? Hai boh pane nyan, kenapa bra-u geuredu seupôt keu geutanyoe nyan? Peue geuteupeue nyan, apa matham tatanyong hana geuturi nyan. Keh ada kupeugah keu ui beurasa. Nyan keu nyan kah? Gadôh lé lom. Nyoe geukheun hana jazem. Artinya, keyakinan geutanyoe nyang tanpa dalil, geutanyoe hana tajazamkan dalam até nyang bahwa nyoe lagèe nyang ka lagèe peugah lé até. Nyoe geukheun taklid. Jadi taklid na le macam. Na taklid bak ibadat, na taklid bak iktikad. Meunyoe taklid bak iktikad, nyoe berarti masalah menyangkut paut dengan meyakini Allah sebagai Tuhan, Rasul Muhammad sebagai Rasul dan Nabi, dan juga para nabi-nabi yang lain. Artinya, geutanyoe mengikuti dengan putra yang na dalam rukun iman. Tanyoe tayakin Al-Quran nyan kalamullah. Al-Quran adalah salah saboh kitab yang geujok lé Allah kepada Nabi Muhammad. Tapi tanyoe meutanyong lé ureueng kiban Quran, nyan hana muphom. Ma kiban lé Quran? Quran na judul droe. Putra Quran nyan kalamullah. Keupeue geupeutreun ata nyan? Sebagai pedoman. Dalil. Wa kitabullah daliluka. Petunjuk arah. Lagèe ka tapeugah malam jih, Al-Quran adalah penunjuk arah supaya kamu sampai kepada syurga dan ridhanya Allah. Nyang keu nyan Quran. Keupeue geupeutreun Quran lé Allah Taala? Sebagai bukti membenarkan risalah Rasulullah. Putra kaitan Quran dengan Rasulullah, kaitan Al-Quran dengan Rasulullah. Al-Quran itu sebagai mukjizat besar yang geujok lé Allah kepada Nabi Muhammad. Kiban posisi Al-Quran watèe berhadapan dengan ureueng nyang lawan kebenaran, maka akan mengalahkan semua bahasa pujangga, para pensyair yang ingin untuk melawan halus indah bahasa Al-Quran. Putra meutuléh lam Quran, hana muphom nyan. Pakon hana muphom, hai tabaca jeuet teuh, tapi tateupeue that. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Peue nyan? Quran. Mangko peue ka nyan? Nah, kudeungoe-deungoe geubeuet bak ureueng maté jih. Peue surat nyan? Salah-salah surat meuninggai ureueng. Nyan Yasin nyan putra. Hai Quran. Pada pakai bak ureueng meuninggai. Sampai dia yang tangieng biasa ureueng baca-baca Yasin bak ureueng nyang meuninggai. Pakon lagèe nyan geupeutreun? Na asbabun nuzul, tanyoe hana muphom, tapi tanyoe taakui nyan adalah kebenaran yang trok dari Allah. 'et nan toh, alasan hana. Meunan cit masalah malaikat, masalah uroe kiamat, tanyoe hana sanggob tarincikan. Masalah qada dan takdir Allah, qada dan takdir Allah, tanyoe hana sanggob tarincikan, tapi ata nyan tapatéh. Nyan geukheun bideueng akidah. Na taklid bideueng ibadah. Meunyoe taklid bideueng ibadah, nyoe geutanyoe meunyoe di Asia, mayoritas jih dalam mazhab Imam Syafi'i. Nyan taklid cit, mukallid geutanyoe. Ureuëng ikot di ateueh haba ureuëng nyang patôt taikot. Hana ikot barang-barang gasoe. Apalagi tameurunoe ileumèe tauhid, meuhana paih silsilah nyan bèk taikot. Peue silsilah ileumèe, nyoe ureuëng droen neubeuet bak lôn. Ék jeuet man, ék beutôi neubeuet bak lôn, nyan beutôi hana beutôi bak droen. Teutapi syarat meunyoe teukeudi tanyoe tajak beuet tajak deungoe bak sidroe ureuëng, beumupat status alamat geuh nyan. Kon alamat gampông lôn. Meunyoe alamat gampông lôn hana peureulèe. Soe lôn, soe po aneuk lôn, nyan hana peureulèe. Karena nyan kon status. Status nyan hana geupeurlukan. Kamu tidak perlu mengungkapkan siapa kamu yang sebenarnya sekarang. Yang perlu kamu perhitungkan dan engkau pertanyakan, siapa kamu pada besok hari. Uroe nyoe soe geutanyoe, soe nyang soe, soe? Singoh soe geutanyoe lagèe Nabi peugah. Bèk hireuen geutanyoe deungon posisi tanyoe uroe nyoe. Tetapi ingatlah, engkau itu siapa pun kamu, wala tadri ma ismuka ghada. Adakah kamu telah bisa memastikan siapa nama kamu besok? Malam nyoe lôn soe nan lôn. Soe-soe nyang ihôi lé ureuëng, nyang ihôi lé aneuk, kuabiya. Meunyoe ureuëng droen seutôt lagèe ihôi lé aneuk lôn, hôi lôn abiya. Meunyoe teukeudi neuanggap lôn nyoe, lôn duek-duek ikeue ureuëng droen, lôn baca kitab barangkapeue nyang jeuet tabaca ngon ureuëng droen, nyang sesuai deungon keuadaan geutanyoe ureuëng majeulis. Neukheun gurèe, takheun gurèe. Ét malam nyoe ku. Jangankan droen, lôn seundiri singoh beungoh gohlom meusawa. Bèk ilèe tapeugah singoh beungoh, tatreun ateueh balèe nyoe, teungoh taduek inoe, hana meusawa-sawa lôn. Meunan cit hana meusawa-sawa droen. Pakon hana meusawa? Wala tadri ma ismuka ghada. Siapa namamu sebentar lagi? Jangankan untuk besok, untuk sijeuem ukeue tanyoe han tajaweueb, siapa kita? Nama kita, pangkat, jabatan, semuanya akan berubah dengan sebab berubahnya keadaan pribadi kita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka semuanya akan menghilang. Watèe trok kalimat nyan di ateueh keujadian geutanyoe, maka semua itu menghilang. Toke besar hana lé ureuëng tanyong, meunyoe ka meuninggai na ureuëng tanyong. Toke ho? Manyét toke pat? Na meunan peurtanyaan lam gampông. Ha, geutanyong lé ureuëng jeunazah ho. Peue keuh ureuëng alim, kon alim, ureuëng kaya, peujabat biasa, peujabat raya-raya, ureuëng meupangkat, meunyoe ka maté langsung beurubah status. Teumpat éh langsung beda. Éh ho alam barzakh. Mandum éh ateueh taneuh. Ateueh nama ureuëng beriman, umat Nabi Muhammad, tidur di dalam liang lahat, tidak pernah ada tempat bersandar, langsung ngon taneuh. Hana lapéh, hana sandaran. Tapeugah kafé, itu mé nijak cor. Ngambil lewat Mungkar Nangkir. Keu jih Mungkar Nangkir nyan ulat. Ataupun nyoe gelang lewat keujak. Meunan dalam keupeurcayaan bangai jih. Seperti kafé-kafé nyan. Itu nyang sama. Meunyoe meupat manyét na kubu, meunyoe hana meupat manyét ka hana sapeue na. Ija kafan meunyoe teukeudi na, keu na, meunyoe hana ka hana. Siapa pun cara pulang tetap saban. Ureuëng kaya na pesawat pribadi untuk jak u akhirat kon ngon pesawat. Horot jak, horot kuburan. Lôb keudeh teungoh-teungoh uroe kiamat. Hana jak ngon pesawat. Masalah lé geutanyoe tinggai dalam dunia nyoe, lé geutanyoe geuyue ibadat, geuyue iktikad beubeutôi. Meunyoe nyang tanyoe peugah nyoe sesuai, iktikad geutanyoe sesuai dengan kejadian yang sebenarnya, maka dikatakan taklidmu taklid yang benar. Sabab hana mandum ureuëng pantun untuk memahami. Tanyong ayat bak geutanyoe, geutanyoe jaweueb. Peue nyang tanyong, tanyoe hana muphom. Lagée geutanyoe taseumayang, tatôb aurat lagée nyoe, tatôb seumayang lagée lawét nyoe. Óh lheueh nyan takada seumayang nyang tinggai. Meunoe cara ibadat puasa, meunoe cara ibadat seumayang. Nyan tanyoe ata nyang tadeungoe geupeugah lé Imam Syafi'i. Bak soe tadeungoe? Bak gurée lom. Meunan cit lagée neudeungoe malam nyoe bak lôn. Neudeungoe bak lôn. Ék jeuet neupatéh. Barô jeuet neupatéh lôn nyoe soe gurée lôn paluah beuet. Beuna teumpat manyang. Sabab ta lôn peugah nyoe gohlom teuh beutôi, kadang salah, kadang ka tuwoe ku lôn. Ka lôn peugah ata salah, beuna pat neuteumanyong. Kiban na pat neuteumanyong? Lôn lahé di Kuta Krueng. Ka ini lahé ku lôn. Artinya saya dilahirkan, saya tahu saya ini punya kehidupan pertama sekali di Kuta Krueng. Lahé lôn u donya barô bit lahé ku di Kuta Krueng. Artinya di dayah Kuta Krueng. Watée nyan lôn barô lôn teupeue droe ureuëng terlahirkan ke dunia dalam keadaan bernyawa. Teugohlom nyan, gohlom lôn teupeue. Nyang peuhi-peuhi lôn udeb, na gurée lôn, ilôn deungoe. Almarhum Teungku Abdul Rahman, Teungku Imum Dum. Nyan ka alamat nyang kon daripada ureuëng syiek geupeurunoe, geupeurunoe, geupeurunoe bacut-bacut. Artinya udeb geutanyoe meunyoe udeb iman, meunyoe udeb Islam, artinya hi udeb lah. Ha, walaupun gohlom gata teungoh tameurunoe-meurunoe, dan malam nyoe sama-sama tameurunoe. Na beudôh ureuëng syiek lôn, ya geukeumaté lôn, geubeudôh keuluwarga lôn, geucok keusimpulan, ya geucukôp punah lôn. Udeb tapi lôn hana geukira udeb dalam agama, dalam pandangan syariat hana geukira udeb, geucok lôn, geujak beuh dari Jeunieb, geujak tiek u Kuta Krueng. Nyan inan lôn udeb, lôn kalon inan na seumayang jamaah. Lôn kalon inan na puasa Senin Kamis. Lôn kalon inan ureuëng na geumeuratéb. Lôn kalon ureuëng meuseulaweuet ramé-ramé. Lôn kalon malam Jumat ureuëng meudalai. Di dayah Kuta Krueng pun. Lheueh di dayah Kuta Krueng, dudoe geupinah alamat. Neuintat lôn u dayah Mudi. Nyan inan lôn turi. Saya pertama sekali dilahirkan, mita peugah di Lueng Teungoh pih jeuet. Geupeutreun gaki untuk gilhô tanoh, di Kuta Krueng. Pat geupeutreun ku lé, di Kuta Krueng. Jeuet lôn plueng-plueng ho watée trok u Mudi. Óh lheueh nyan, lôn mita kehidupan lagée kehidupan uroe nyoe. Teududoe keunoe Jeunieb bak ayah tho dan idéh bak abi. Teukeudi meunyoe na masalah-masalah nyang meumasalah bak ta lôn peugah, ureuëng droe mupat namanya. Neujak jeuet na tanyong bak Abu Kuta. Abu na geupeugah lé Kuta di daerah kamoe pulang-pulang, pulang-pulang, na Abu peugah lagée. Nyan geupeugah na, ka keuneuk, nyan hana berarti kon. Jadi lôn payah lôn teurimong ata nyang kon. Na neujak u Mudi. Neutanyong bak Abu. Neutanyong bak gurée-gurée lôn di Mudi. Hana neujak u Mudi. Neutanyong bak ayah. Hana neutanyong bak ayah, neutanyong bak abi. Hana neutanyong bak abi, neutanyong bak abati. Nomor HP pih na. Nyoe na geupeugah lé gurée meunoe, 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 meunoe. Nyoe meunan tom tadeungoe barokon lagée na, lagée nyang geupeugah. Tapi na geupeuduek kitab ureuëng nyan. Peue kitab? Pareksa. Meunyoe geupeugah lé ureuëng nyang kon, nyan salah ata geupeugah nyan. Nyan teutap ata lôn nyang salah. Beutôi ata ureuëng nyan. Pakon? Nyang peurunoe lôn ureuëng nyan, berarti silap lôn bak lôn deungoe. Nyoe geukheun meusilsilah. Mupat teumpat teumanyong. Na gurée lôn. Ha. Meunan cit lé ureuëng droe. Itanyong lé ureuëng bak droe teuh neupeugah, bak soe ka beuet kah meunyo nyang ka deungoe. Neupeugah lé ureuëng droe. Kamoe na mai beuet malam tadi. Pat, idéh Darul Mudi. Soe seumeubeuet na? Neupeugah lom. Teuma droe neupeugah lom. Ibeudôh ureuëng nyang bak lôn, "Idroen bak biya pat soe deungoe?" Lôn peugah, "Talôn deungoe bak bi, talôn deungoe bak ayah." Ata neupeugah lé Abu Mudi, ata neupeugah lé Abu Kuta Krueng. Meunan cit tageupeugah lé gurée-gurée laén. Bak taduek-duek kadang-kadang geusampaikan iéleumé bak geutanyoe, jeuet taamalkan dan payah taamalkan, maka ata nyan geukheun trok manök riyeung. Hanjeuet teungku jih teuh, ain batat nyoe teuh peugah sikrek-krek sapeue lagée kheun geutanyoe. Sisat dalam dunia nyoe. Wa kitabullah daliluka, wa sunnatu Rasulullah adalah daliluka. Meunyoe peureulée keuseulamat, peupaih akidah lé. Akidah nyoe adalah pondasi awal. Din nyang geukheun agama, akidah. Awaluddin ma'rifatullah. Kon nyan baroe jih teungoh tabeuet tanyoe, nyoe ka sambung lom. Awaluddin ma'rifatullah. Dasar agama mengenal kenal Allah. Kau tak kenal Allah, maka kau tak punya agama. Ha, meunyoe keu awak Medan. Kau punya Tuhan, kamu punya agama. Kau kenal Allah, maka kau kenal agama. Kau tak punya Allah, maka kau tak punya agama. Meunyoe bit hana, hana muphom. Hana muphom Allah, hana taturi Allah, han sah tanyoe tapeugah droe teuma agama. Maka jih hana jeuet keu hal nyang sukar untuk tapahami. Pakon ureuëng hana geuseumayang lam gampông? Padahai geupeugah droe gurée Islam. Ureuëng turi Allah, ureuëng peugah droe hamba Allah, gobnyan sah geumat Islam dalam keuhidupan. Ureuëng meunyo ka geupeugah droe geuh hamba Allah, berarti gobnyan ureuëng Islam. Ureuëng Islam, dalam Islam na seumayang lima watée. Hana geuseumayang, berarti gobnyan plin-plan. Berbicara tanpa alasan. Berani kamu mengatakan dirimu hamba Allah, maka kamu harus siap menerima Islam. Kalau kamu berani mengatakan dirimu muslim, jangan pernah kamu merasa minder untuk melakukan salat lima waktu. Tanyoe tapeugah droe Islam, seumayang tan Islam peue mai kah? Bak soe ka cok? Bak soe ka teumé Islam sehingga hana payah seumayang? Meunyo Islam biet-biet, pakon hana ka seumayang? Karena sembahyang nyan adalah salah saboh aturan untuk peugah droe ureuëng alamat. Salatmu adalah statusmu. Salat siapa dirimu, maka salatmulah yang menjawab. Status geutanyoe göt hana göt, seumayang tanyoe göt peue han. Nyan inan teujamin mandum. Dan na ureuëng dalam dunia nyoe pangkat gobnyan adalah pangkat ureuëng nyang arif. Artinya yang arif dengan imannya. Adakala iktikadnya itu jazim lagi muwafaqah barang yang ada pada Allah serta dengan dalil dan burhan jua. Inilah pada kebanyakan ahli zahir. Dan adakalanya iktikad itu jazim, lagi mutafaqah dengan hak, lagi mustaqirun, tetap dengan didapatnya, dengan ketiadaan berkehendak kepada dalil dan burhan. Maka inilah iman ahli khawas dan adalah adakalanya imannya itu sebab syuhud akan tajalli Tuhannya atas mata hatinya, maka jadi hapuslah padanya itu wujud yang lain yang selain daripada Allah. Peuet boh tingkat. Pangkat lagée pangkat geutanyoe, nyan ikot-ikot gob. Na ureuëng nyang ateueh geutanyoe, lheueh geupeugah na, gobnyan ék sanggob geuhadirkan dalil. Padum droe Allah Taala? Sidroe. Soe Allah Taala? Tuhan geutanyoe. Toh dali? Qul huwallahu ahad. Allah sidroe. Bak soe tanyoe tameulakée? Bak Allah. Pakon? Allahu samad. Na ayat, na hadis nyang geukheun arif. Na ureuëng nyang ateueh nyan hana lé ayat, hana lé sapeue, tapi gobnyan mampu geunampakkan yang sebenarnya, hana lé geubaca ata nyan, nyang geukheun khawas. Ada orang yang di atas itu lagi, namanya tajalli, orang yang benar-benar syuhud dengan apa yang dikehendaki oleh Allah. Nyan ureuëng nyan biasa hana geupeugah sapeue lé, dan ureuëng nyan sudah diam selain berbicara dengan hati tentang Allah. Nyan ureuëng tingkat-tingkat tinggi. Ureuëng nyang ka manyang-manyang, nyang ka deuh geungieng, nyang hana tangieng lé geutanyoe. Kiban cara ngat tatu'oh ata nyan, maksud untuk tatu'oh beda ata nyan. Nyoe keuh nyoe nyang lôn peugah-peugah bak ureuëng droe nyang sagoe nyoe, mandum, seupôt geutanyoe Maghrib na beuet di masjid. Meunyo hana neujamaah pat laén, hana neujamaah meulasah, ataupun hana that keupeue-peue, seulama hana deuh kosong meulasah. Maghrib neuteubiet masjid. Ureuëng droe na teumpat droe neuduek jublah barô, sabé-sabé tanyoe ureuëng gampông. Peue kitab beuet Abiya, nyoe keuh sambungan untuk tapahami ata nyoe. Kitab tasawuf tentang masalah teungoh membicarakan bak geutanyoe, teungoh tabicara, teungoh tabaca bacut-bacut tentang perbezaan mana yang benar tentang hati, mana yang salah yang na dalam hati. Ngat tatu'oh seumiké lé. Meunyo nyan hana muphom, maka tanyoe hana soe lindong di dalam dunia nyoe. Ya. Man kiban Allah, kiban Allah jameun, kiban Allah Taala uroe nyoe. Adakah Allah Taala itu berubah? Sabab uroe nyoe ka mubah tu. Geujaweueb. Sebagaimana yang disebutkan oleh Rasulullah dalam hadis, "Kana Allah wala syai'a ma'ahu wa huwa al-an kama kana alaihi." Allah Taala lagée asai. Adalah Allah dan tidak ada sesuatu besertanya Allah. Artinya Allah hana meuikat ngon ureuëng nyoe, hana meuikat ngon malaikat nyoe, hana meuikat ngon malaikat jih. Allah terasing dengan dirinya. Malik Maut nyan kon pembantu Allah. Malaikat Mikail nyang peutrön ujeuen, nyan kon pembantu Allah. Geutanyoe nyoe taibadat, hana meurusan Allah jeuet keu Tuhan ngon seumayang geutanyoe. Sabab geuyue seumayang keu uroe nyoe, gohlom lahé ma geutanyoe ka wajéb seumayang. Peue pasai ngon gara-gara baroe taseumayang geutanyoe ka Allah Taala tapeugah Tuhan? Allah Taala baroe baru jeuet keu Tuhan seulama kuseumayang lôn. Soe mangkah? Sehingga kareman that kah meunyo na kaseumayang kah hana jadi Allah Taala jeuet keu Tuhan. Allah Taala ka jameun ka neupeugah, gohlom na kah, gohlom na sapeue na lôn Tuhan. Nyoe keuh nyoe nyang geujaweueb lé Nabi, peue? Kiban posisi Allah Taala lawét nyoe deungon posisi Allah Taala jameun? Watée itanyong lé ureuëng kafé watée nyan, neujaweueb, "Kana Allah." Adalah Allah. Makiban na Allah Taala, nyoe uroe nyoe ka le that macam nyata nyang kupeue. "Wala syai'a ma'ahu." Allah Taala neupeugah ata nyan sebagai bukti Allah Taala ada dan tidak menentukan, tidak mesti dengan tiada itu Allah Taala tiada. Karena sebelum ini ada, maka Allah telah ada. Gohlom na langét, gohlom na bumoe, Allah Taala ka na keuh? Nyan hana kiban geubeuet. Man sigohlom na langét, sigohlom na bumoe, Allah Taala pai keuh? Bak azali. Azali nyan bak droe geuh Allah. Kon bak langét, kon bak bumoe. Ha? Ha, na ulama Quran. Ulama Quran lagée nyoe namanya itoh lé lam ujeuen baroe that. Ha, hana kupeugah soe nan ni. Kira that bak ipeugah nyan mi waboh ikeue tang nyoe ju keudeh. Ha, tunyok lom lam mata ureuëng. Jangan kamu katakan di mana itu Allah, bagaimana itu Allah. Karena kalau kalian berkata demikian, Rasul sendiri tidak pernah berkata demikian. Siapa kalian? Nyoe keudeh. Kita dengar kan terkejut-kejut, tentang nak katrok mujtahid baru. Ha, that gurah. Nabi nyang pat hadis ubé raya. Karena ipeugah lé awaknyan, Allah Taala i langét, Allah Taala i arasy. Katanya, man sigohlom na langét, sigohlom na arasy, Allah Taala pat. Karena bangai hai tong jaweueb, meujeuet ureuëng. Han jeuet tanyong-tanyong nyan, geukoh lidah hai Tuhan. Ha. Han jeuet tanyong-tanyong nyan, geukoh lidah hai Tuhan. Cukôp lidah nyan han jeuet tamucab treuk. Pakon, bék ilée geutanyoe tatanyong sigohlom na langét, sigohlom na arasy Allah Taala pat geuduek. Hana pertanyaan nyan. Jangankan hari ini, masa sahabat tidak pernah bertanya pada Nabi, sebelum arasy dan kursi diciptakan, Allah Taala di mana sekarang? Hana pertanyaan nyan, hana dalam sunnah. Hana dalam sunnah, pap lumoe. Nyang pat na? Ha? Pat na? Nyang kon sunnah. Kana Allah wala syai'a ma'ahu. Allah Taala itu ada dan Allah Taala tidak bersandar bersama. Allah Taala tidak bersandar dengan apapun. Allah Taala hana menyangkut, hana meusangkut paut. Sehingga meunyoe ayat paling mangat untuk tapahami, lam yalid walam, hana urusan dengan Allah Taala. Allah Taala terasing. Allah sendiri dengan statusnya. Siapa Allah? Tuhan. Yang namanya Tuhan apa? Penguasa. Yang namanya penguasa, semuanya dalam kekuasaan Allah. Yang selain tidak berhak untuk mengkotak-katik aturan Allah. Wala tabdilu li sunnatillahi tabdila. Ilong jeuet kuteuk kuhafai Quran, mah hana kuhafai. Nah, ayat. Kon keumbong, ha. Ngon awaknyan memang meunan. Teuh awaknyan, karena kana mata, kuteupue na mata awaknyan, meunan bék bangai. Kamoe na di Quran inoe, dum ka teubiet tilok uni sudah. Kok jai Quran inoe deh. Ha, ya pha-pha na hai tim je cok Quran pajoh je. Nyang tiga hana iruboh Quran. Iruboh je biye. Ngan terang hati. Wa huwa al-an kama kana alaihi. Bagaimana Allah Taala sekarang? Bagaimana Allah Taala dahulu? Begitulah Allah Taala sekarang. Karena Allah Taala zat yang kekal, yang abadi, sifatnya baki, tidak pernah berubah-ubah. Jadi, bèk tatanyong, tengok kena lagèe ureueng keu, nak tong lé kira donya nyoe. Kiban, dari jameun meunoe, entang uroe nyoe meudeh. Entang uroe nyoe, entang lagèe nyoe, hana meudeh, keumeutiga lé, hana geuteupeue lé Allah Taala na keu nyoe. Geuteupeue, hai bangai, hai. Kiban Allah Taala hana geuteupeue na tanyoe lam donya nyoe. Karena geuteupeue na keujeuet lagèe nyoe teuh. Mami teuka di lagèe nyoe, tapi-tapi pakon ma jih meudeh ju-ju. Pakon ilôn lagèe nyoe, tapi-tapi. Karena geuteupeue geutanyoe lagèe lé Allah Taala na tanyoe inoe, geupeugöt geutanyoe lé Allah Taala lagèe-lagèe thot. Kiban cara tanyoe geupeugöt lagèe gob? Boh meuteue. Itanyoe hawa teubeulagèe gob. Nyang gob nyan na lam ulèe geutanyoe. Soe gob nyan, tateusoe droe teuh. Meunyoe teukeudi tanyoe jeuet lagèe jih, tapeubuet lagèe jih. Ha. Hawa teuh lagèe jih bak na moto sagai. Keu na lagèe jih aman. Tapi meunyoe lagèe teungeut Lagèe han sép teungeut jih, bèk meunan. Mata beusaban, teungeut beulagèe droe di tanyoe. Ha, bagian éh, dua goe seupôt baru beudôh. Taéh seupôt, nyoe tabeudôh pajan, até ka seupôt lom. Éh poh 4 malam, beudôh poh 8 insya. Dua goe seupôt tiga éh. Hana teubiet-teubiet mata uroe sabe ilôn. Dua goe ilôn mata uroe, gohlom taéh, gohlom tabeudôh deh. Péng beusadub ngon jih. Peurumoh beusadub ngon beutari peurumoh jih. Rumoh beuraya ngon rumoh jih. Beu-o, abudo, culok. Bupat acong. Ha? Meunyo lagèe nyan hana mungken. Geutanyoe hawa teuh lagèe jih. Sedangkan udeb ka lagèe jih. Nyan kon. Allah Taala ka lagèe geutanyoe. Allah Taala lagèe droe. Allah Taala abadi dengan sendirinya. Nyoe keuh nyoe nyang akan geubahas satu persatu, nyang insya Allah nyang tanyoe peugah nyoe hana neujaweueb malam nyoe juga hana masalah. Teutapi tolong neubri jawaban beubeutôi ata lôn peugah bunoe, sabab nyan ilôn serius lôn. Neuci daftarkan padum droe ureueng nyang geutem meuseutia deungon geutanyoe. Kon tanyoe hana tem meuseutia ngon gob. Sabab dudoe lôn teupeu, nyang ka jeuet lôn peugah lagèe meunoe teupeu. Berarti ya, peraturan nyang tapeugöt nyan kon. Abiya geupeugah bak geutanyoe, nyang na jak beuet geujak sama dia. Nyang hana jak beuet berarti hana geujak. Nyan bak awak hana jak, geujak sagoe. Na ureueng kheun. Nyang geuharab kadang-kadang ngon tajak ijak. Ka ijak. Minah, ka ijak, ka minah. Jok ka duek beujiôh, bèk hana pat duek jih. Tanyoe hana saban bak tamiki. Jadi taci peuko ngon nyang kana ilèe, ha, na ci tanyong-tanyong, meunyo hana tapeugöt absen malam nyoe, tapi nyoe tulông jaweueb, ilôn serius katanya. Nyang bèk meudaleh-daleh lôn, ilôn ka sép tam meudaleh-daleh. Lôn keu nikmati, lôn keu nikmati siat, bèk masalah. Nyang neupeugah lé ureueng droe jeuet teubiet malam Senin, lôn teubiet. Nyang neupeugah lé ureueng droe, Abiya bèk teubiet, bit-bit, insya Allah, han lôn teubiet. Keucuali meunyo teupaksa lôn teubiet, lôn bit thèe bak ureueng droe. Watèe malam payah lôn teubiet, nyan payah keuputosan lom, peue lôn gantoe ataupun tapri. Nyan payah neujaweueb malam nyoe, neumusyawarah ilèe. Pajan tacok keuputosan? Watèe ka lheueh ureueng bi peundapat, bèk bagaih that tacok, gohlom habéh tatanyong. Ilôn nyang bèk meupeudaleh-peudaleh. Aneuk muda peudaleh keutua, lé keutua hana geuthom peudaleh, hana teumpat meudeueng. Gaji 100 ribèe. Ha? Gaji 100 ribèe, masalah 1 juta. Hai, hai teukarat. Ha. Sakét igoe teuh. Ha, dan meunyo teukeudi bèk hai tapeureumeun, tapeutahong. Dan nyoe ureueng droe nyang nyoe keutua pemuda, droeneuh teupiléh. Pemuda terbaik yang ada di desa droeneuh, droeneuh. Padum droe na aneuk muda di gampông? 40. Nyang paleng leumah nyata dalam kawan, soe nyang keu keutua uroe nyoe? Walaupun tanyoe droe teuh hana takui, tapi manusia terbaik daripada semua orang yang terpilih, geutanyoe nyang terpilih. Nyan soe piléh geutanyoe? Allah. Takhianat peue bèk? Bèk lah. Allah Taala ka geupiléh tanyoe jeuet keu peumimpin, karena dengan pimpinan nyoe geutanyoe akan keuneuk peumulia lé Allah. Ureueng hai tapike ini itu dum, nyoe cobaan, teungoh geucoba tanyoe lé Allah. Maka tanyoe nyang ka teupiléh menjadi keutua pemuda, tanyoe tapeujak lé, lagèe aturan droe teuh. Óh lheueh nyan tatanyong bak ureueng nyang memang di bawah naungan, di aneuk muda nyang tukang piléh tanyoe ataupun jih hana piléh, tetapi tanyoe ka teupiléh secara aklamasi, tanyoe teupiléh. Tanyong bak jih, "Kah na kamoe keutua ngon lôn? Meunyo kamoe keutua ngon lôn, bèk kamoe malèe lôn. Meunyo teukeudi hana, lôn berarti akan kubalas. Lôn kon aulia." Ureueng pungo sama kita. Meunyoe keubeureuh keuneuk puléh, hana trép lé pungo lom. Hai, tapeusahong cit kan? Ha, meunyoe teukeudi nyoe keutua, ka seutôt lôn. Meunyoe hana, lakèe meu'ah, nyoe lôn hana kuseutôt kah. Tacok kong deh. Hai ka intan dulu. Pakon pungo kah? Pakon meunan katanya? Hana keuduri lôn kah? Pakon hana keuduri lôn kah? Pakon meunan kah, pakon? Ka timang-timang keudroe kah? Tanyoe kan harus na sikap. Dan sikap nyan sikap dan demokrasi nyang na dalam kehidupan. Na aturan mandum. Dan nyan na kanun. Coba tegas. Bék neujak pike keu pake, hana tapakat pake. Teungoh tapeugét bék teujadi pake. Insya Allah, meunyoe agama nyang tapeuduek ikeue han pake cara meutuah. Nyoe keu nyoe neutimang-timang, neupeugét peutimbangan. Insya Allah, meunyoe teujadi ka neukheun lé ureuëng droeneuh, malam Senin meureumpok nyoe, nyoe Abiya ka abéh trok. Nyoe ka trok tapeusapat arwah-arwah nyang ka gadôh, nyoe ka udeb lom. Nyoe nyang laén beutôi-beutôi hana teupat bak geutanyoe. Nyoe ka lheueh kubang larée ka dua goe minggu, nyoe nyang na meureumpok. Nyang laén hana kuteumé, hana kutuhôi buklueng. Ah, tacibileueng. Lôn lakée meuáh lôn ka lôn peubeda-beda ureuëng. Tacibileueng dubna na ngon geutanyoe nyang ubé buet, ya. Nyoe lôn meunoe kan, hai lé cit lôn deungoe haba lam gampông. Ureuëng droen teuh neulakée péng, hai bi lé ureuëng. Neulakée péng keu aneuk yatim, that ka tandong aneuk yatim. Padahai tatandong adoe jih. Aneuk keumuen jih. Lôn ka lôn kupeugah, keh hana aneuk keumuen keu inoe yatim. Lepas lôn teungoh gampông ku. Wah meurantau na. Nyoe nyang tapeugah tandong aneuk yatim droe teuh. Aneuk yatim aneuk keumuen tanyoe, syara tanyoe, tetapi karena geuyue dalam agama, sehingga tapeusama mandum. Tatem, dan tatem. Lôn tem dong ikeue demi keumuliaan aneuk yatim nyoe. Sabab meuhana tapeumulia awaknyan han mulia geutanyoe bak Allah. Ah, watée trok watée mita sumbangan, ramé keuluhan. Hai yo. Hai 10 ribée talakée péng hana ipeugah. 20 ribée talakée péng keu aneuk yatim hana. Rukok, ipiep, lhée goe limong. Mai lhée goe limong keu kami, ada ibi kau. Na ureuëng bi lhée goe limong keu kau. Nah, keu meunyo na kapeugah hai keunoe lakée ribée. Marlboro dah hai tabloe. Eh, na ureuëng nyang bagi-bagi lhée goe limong. Nyang keubiet buet hana imaté. Hana rhot. Berarti meunyo ureuëng nyang hana idaftar, nyan bak adat. Até keudi ibi, ibeurah-beurah. Nam tadong di gampông nyan. Nyan padahai hana kuyak beuet ikei ngon bék ilakée. Tapi karena ijok lam ilakée lam kawan ramé ka kujok. Nyan ipeugah sampai keudroe. Bangai kah ka jok ikei kupeurumeun dah. Nyatanya kudeungoe mandum lôn. Trok suweuek punyueng lôn. Na ureuëng jak peugah. Walaupun hana lôn simak, tapi na ureuëng jak bithée. Nyoe keunan. Jadi tinggai sagai ureuëng nyang ka geutem tuléh nyan, berarti gobnyan ka siap, walaupun hase bak geujak beuet. Nyoe na cit data balek, bék talakée bak-bak thot lé geutanyoe, geutanyoe putra. Talakée pih kon keudroe teuh. Meunyoe talakée le that peue alasan, geutanyoe pih malée teuh keunan. Tan-tan tajak meugadée bak jih. Walaupun nyoe teungoh tameugadée, kon keudroe teuh keu jih beuhe, kon yatim. Tetapi hai. Dan nyoe watée tanyoe sibuleuen teuk. Ubé nyang ka na péng, na jipeusapat. Watée bék treuk. Paling tidak untuk tahun ini, meunyoe thon nyang ka u likot, watée di mantong teungoh tajok 120, berarti kali nyoe beuna lah 150. Oh, hana pat neutamah 150 karena teungoh corona kadang. Sabab mandum jih uroe nyoe barangkapeue corona keunan. Teungoh-teungoh hak jih siat. Beutrok 150. Padum droe awak nyoe, untuk trok 150 meunyoe ék neupeutrok, maksud, nyang trok bak ureuëng droen, nyang na bak ureuëng droen, 131. Nyoe kali nyoe insya Allah tajok bak 150. 20 ribée lôn tamah. Berarti untuk sidroe nyan bak lôn. Untuk sidroe 120, 150, berarti insya Allah lôn ci mita ilôn. Ukuran padum droe nyan yatim nyan. 100 droe meuntée tagée tacok ureuëng nyan. Berarti 20 ribée, 20 ribée sidroe nyan yatim lôn tamah ilôn. Ngat trok 150 sapo. Ilôn pat lôn mita, pat nyang lôn mita, lôn mita. Kadang-kadang na ureuëng teuma tapeugah-peugah geujok. Nyoe tameubantu-bantu. Oh, trok 150. Nyan sama dengan membantu ulôn. Na ureuëng nyang keubah teuh, jeuet tapakée keu awaknyan. Hanya meuntée keudeh hana iwoe mandum haji. Ha, nyoe siteungoh trok. Kadang-kadang na 100 hidayah. Mam nyang 100 hidayah. Tamé tablong keu si. Ubeuet kan 20 kilo. Ataupun kadang 25 kilo mak megang keu awaknyan kali. Mé-ramé. Oh, ék neumita lé ureuëng droen 140 sapo. Ék neupeutrok 140. Berarti lôn tamah saboh amplop 10 ribée. 10 ribée sapo tatamah. Beuna 150. Meunyoe ék tatamah ateueh nyan, lebih baik. Sabab eungkôt sie kon 150. Paling tidak na lah meueungkôt muloh aneuk meutuwah nyan. Tajuk pajan nyang pakan tu. Teumpat, insya Allah, meunyoe hana halangan teupeu, u Blang Lancang. Tacok bak teungoh aju. Berarti blah dih ureueng tacok bak teungoh, nyoe tacok bak teungoh. Peue tanggai, nyan pulang bak awak Blang Lancang dan bak geutanyoe. Peue tajuk 3 uroe treuk keuneuk haji, ataupun 5 uroe treuk keuneuk haji, ataupun pakriban. Cara lagèe uroe nyan, sigohlom tajuk, tasamadiyah ilèe bacut, keu khanduri, ka hana tabi khanduri, keu ramé-ramé. Berarti nyaman, khanduri keu awak nyoe beuna. Peue keu tasie kaméng keu awak nyan, ataupun tapeugöt bu bungkôh, adakala tapeugöt bu pakét, nyoe treuk tangieng lom, nyang ka namiet nyoe beuna, nyang paleng dit lah. Teuma kadang-kadang geupeugah lé ureueng beulanja, hai jamé trok, ada barangkaban, tasie lah leumo saboh, alhamdulillah dah. Nah, ya kan? Palingan hai teukeudi meunyoe bit hana kaméng, inoe dayah na teuh kaméng wé-wé ka cicok di dayah. Nah, hai ata gampông, ha. Kaméng meukarai, ha. Hana poi, meuweuet dah. Semoga rencana geutanyoe geupeutrok lé Allah. Insya Allah, malam Senin ukeue tasambong lom. Berarti 'et malam nyoe kana Allah, adalah Allah, wala syai'a ma'allah, ma'ahu. Allah Ta'ala hana meuikat dengan sapeue-sapeue, Allah Ta'ala hana bergantung dengan siapa pun, dan wa huwa al-an kama kana alaihi, kama kana alaihi. Bagaimana Allah sekarang? Bagaimana Allah tempo dulu? Allah tidak pernah berubah. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.